Nyob zoo na, cov phooj ywg sawv daws na, nyuj sib nraus nyob rau tom Kiab Pab Tus na. No yog nyob rau Kiab Pab Tus yom. Saib seb nraus cas na, ob tug nyuj no. Saib seb nraus cas na. Cas koj tsis lauj hlua kom lawm? Lauj. Saib na cov phooj ywg sawv daws na. Xav nraus kawg nkaus li na. Nws xav nraus kawg nkaus li lawm. Tus no xov ceev, tus nyuj no yog. Cov mas yog tsis nco qab ntsia yog lauj tau phab koj na. Nyuj loj yam nkaus na tus nyuj no. Tsis yog nyuj me na. Mov, tus nyuj yeej xov ceev na tus nyuj na. Ua yau, ua yau, ua yau, raug kiag na, raug kiag tus dub kub lawm. Ua yau, raug kiag na. Ua yau, raug kiag lawm, ob tug tej lawm. Nti lawm, nti lawm. Tawv kiag lawm, tus dub na yog tus nyuj tawv kawg nkaus na. Cov phooj ywg sawv daws, tawv kawg nkaus na. Tawv kawg nkaus na. Dub paub kiag thiab dub khoo nkaus xwb thiab na. Xav ceev los tau nraus. Tso cov qheb ib npag ces nyoog nyoog lawm. Yog thawj kub ntawd kwv yog kwv zoo, ntshav loj, nws raug ncaj qaum yim kiag yog. Phem mob kawg, tus dub no pom nrau tim pov xeem tid tsis yooj yim ho. Phem mob kawg ho. Tau 4 nas this kiag na cov phooj ywg sawv daws na. Thev ho. Cov phooj ywg sawv daws na, saib na. Tus daj los nws tsis tau muaj qhov yuav raug kom tsim nyog, nws yeej tsis tau xub siab li thiab. Ua yau, ua yau, ua yau, ua yau. Laib lawm, laib lawm, laib lawm. Tso muaj peb kub plaub kub no na. Tso tus duab. Ntshav. Tshaj plaws li na. Cov phooj ywg sawv daws, nrau lom zem kawg nkaus li. Sawv daws, thaiv lawm, thaiv lawm, npaj lawm. Nkaus sib zog tiag, nws xov ceev zog. Tus daj no tau yeej kiag li qhov nej pom no lawm.